Það er eitthvað nálægt hérna. Annar en þú. Hvers er það? Heyrið það bara. Erstu alveg kjör? Þannig var hann. Ég er alveg kjör núna. Hann er hérna. Ég held að það hefur verið ég sko, því ég var að reyða mig þegar þú segir hann er hann. Nei! Hvað er hann? Dauður. Drap hann. Vel gert.